Ndikulandireni abale ndi alongo madzulo, nthawi pamene kuti 21:37 kapena kuti 2:10 usiku wa lero. Tikuona zithunzi zimene zikuchokera ku LCD za mkumano umene ukungochitika waukulu kwambiri, umene tikuona mtsogoleri wa mpingo wa chikatolika umene akutchedwa kuti Pope Leo, dzinalo limatero kuti Pope Leo akuonekera kulowa mu msonkhano umene ukuchitika kunowu. Kuli na mtindi wamkulu kwambiri, malo sindikudziwa kuti gulu lonseli lilowa chifukwa mkumanowu ukuchitikira m'dziko la Peru. Iwowa akumana pa Sherrington Lima ndi hotela komano likulu la Peru limatchedwanso kuti Lima. Iyi ndi hotela imene ili pakatikati pa mzinda wa Lima. Lima ali mbalimbali mwa nyanja yayikulu, kotero kuti zithunzi zimene zikuoneka zikutionesa nyanja yayikulu ya dziko lapansi, kumene asonkhana kufuna kukambirana. Tangochita mwayi kuti sikale kamene ayamba. Tikuonabe kuti panja pasonkhana akatolika ochuluka atavala mikhanjo yawo yofira achitetezo a bwana wamkulu akulowa. Siyekhayo amene akulowa nawo mu Sherrington wamkulu, komanso Secretary General United Nations akulowa, wamkulunso wa African Union akulowanso. Onsewa mayina awo tili nawo amene akulowa m'menemo. Ndi msonkhano umene wayitanitsidwa. Tione kuti pamapeto pa nthawi tipeza zithunzi za mtundu wanji, komanso tipeze kuti mitu ya zokambiranazi ndi chani. Koma nkhani yayikulu imene tikuyipeza ndi mkumano umene ukukhuza akuluakulu a zipembedzo. Mwachidule mbendera zazikuluzikulu zimene zayalidwa panja pa Sherrington Lima Hotel ndi ma diplomatic flag a chipembedzo. Mbendera imene ikunyamula konseko ndi mbendera ya WCC. Mwachidule ndinganenenso kuti magalimoto komanso mamembala ambiri akuonekera ndi atsogoleri a zipembedzo. Mwachidule msonkhanowu ndi anthu opembedza kapena achaini ake amatchalichi. Makamera anatibweretsa mkati, kapena ndinene kuti kamera yalowa mkati mwa Sherrington Hotel ku holo yake, kumene tikupeza kuti kutsogoloku kuli mbendera ya WCC. Mwachidule ndikusendera kukazindikira kuti LCD kwambiri ikukhuza anzathu achipembedzo cha dziko lonse lapansi, mikumano yawo ili kumeneko. Tsono akukambirana nkhani zokhuza zipembedzo. Nditero poyambapa chifukwa chakungofuna kukupatsani chochitika chimene chikuonekera. Sipokhapo ayi, kunja kukuonekera so mbendera za mabungwe
ali konkuno amene ndiganiza kuti akubwera kudzaonerera mwambowu, komano ndi ochepa kwambiri. Ambiriwa ndi atsogoleri a zipembedzo. Akukambirana kuti tsopano ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tikapitirize kutukulira utsogoleri ndi kupereka ulemu utsogoleriwu kwa atsogoleri atsopano ndi akale amene agwiriza bungwe la WCC. Olowa kumaliza kulowa ndikuyang'anayang'ana kuti kodi lero tichita mwayi kumva kuti tanthauzira chifukwa msungwana uja sakuonekamo mu holomo. Msungwana Lozina Kinka lero sanaoneke kufikira nthawi inoyo. Tikungoona kuti magulu aolemekezeka akulowa. Mpingo amene akulowa umu ndi akuluakulu kwambiri abungwe la WCC, chifukwa ndikuona mapresidenti ma Region 8 amene amayang'anira World Council of Churches. Mwina simudziwa, ndikupaseni chithunzi kuti msonkhano wa LCD wa lero ndi wa World Council of Churches WCC, ndipo bungwe limeneli ndi la mgwirizano wa zipembedzo ku dziko lonse lapansi. Mwa njira ina chimenechi ndi chalichi likulu la chalichi cha dziko lapansi. Musayiwale kuti tili ndi malemba ku buku la Chivumbulutso chapter number 17 kumene timaona chirombo koma mkazi atakwera pamwamba pa chirombocho. Kotero kuti lerolo ndikupaseni chithunzithunzi chokwanira kuti WCC ndi amene wanyamula mkazi woti akwere pa chirombo. Tsono zithunzinso ngakhale mkatimu zikuonekera chakumanzere atajambuladi ching'ombe chimene ndi chirombo, pamwamba pakepa patanyamulidwa dona atanyamula kapuyi. Zochitikazi za ku LCD zikufananafanana ndi malemba a Mulungu amene amatifotokozera za mkazi koma okwera pa chirombo. Timadziwa tonse kuti chapter number 17 cha Chivumbulutso chimafotokoza za mkazi wokwera pa chirombo. Ndiye ukuoneka ngati kuti mkazi ndi amene akukumana apapa kusonkhana pamodzi. Ndili chilankhulire ndikuona kubwera kwa msungwana ndimamudandaula kuti kulibeyu Lozina Kinka, ndipo kwa ine ndikamaonesa kapena ndikamapereka ripoti la ku LCD ndimakhala womasuka kwambiri kufotokoza bwino chifukwa cha msungwana uyuyi amene amatipatsira chizungu chomveka bwino ku zinenero zonse za dziko. Amapereka so chithunzithunzi chokwanira chamene zokambira nazi zikufotokozedwera chifukwa cha mtundu wa Chingerezi chimene Lozina Kinka amafotokoza. Choncho mmene tikuona zochitikazi zikutitengera ku chiziwitso ndi chizindikiritso cha mkumano wa akuluakulu oyendesa mpingo ku dziko lapansi. Mipingo yonse ya ku dziko lapansi ili pansi pa mpingo umodzi umene mwa chifuniro cha Mulungu tikuona kuti tili ndi kuzindikira kwa padera kwa mgwirizano wa matchalichi aku dziko lonse lapansi. Ndiye mgwirizano wa matchalichi aku dziko lonse lapansi
ndi umene ukupanga mpingo waukulu wa dziko lapansi amene amaunyamula ndi kutsogolera mpingo umenewu ndi papa amene amasankhidwa ku chipembedzo cha chikatolika. Choncho anthu onse amene abwera kuno, akuluakulu a mipingo kapena akuluakulunso a bungwe limene lila WCC, kunena moona amandipasa chithunzithunzi cha mkazi wamkulu okhala pa chirombo amene ndi tchalichi chakugwa, chipembedzo cha chinyengo cha ku dziko lapansi chimene chichite mogwirizana ndi maulamuliro a ku dziko lapansi. Ndi mgwirizano uwu wa mkazi uyuyu amene tikumuona pano otchedwa WCC amene ati apereke mpingo ku chizunzo, chifukwa iyeyi ayenera kukana ana ena amene sayamwa kuchoka kwa iyeyi, amenewa awapereka ku chirombo kuti akazunzidwe ndi kulandira chilango. Tsono kukumanaku ndi kuchita gathering momentum kuti mphamvu za chipembedzo cha Chikhristu cha ku dziko lonse lapansi zikukungananso mwamgwirizano popititsa patsogolo chipembedzo chawochi. Mmene Lozina wayimirira kuyamba kupereka malonje kapena kuti kulandira anthu, mwina ineyo ndibwere ndikufotokozera kuti tsopano anthu akhala pansi, koma kunja kamera kacha kambalame kako kazitape kakatuluka kunjaku kakutionetsanso anthu okhala panja ambiri. Ndiye cha kumadzulo kwa hotela imeneyi kumene akhala anthu ku Shillington Rima kulinso giraundi la panja limene limachita malire ndi mchenga mu nyanja. Malowa ndi okongola kwambiri, ndi kumeneko kuseliku kukhalanso anthu ambiri amene angoyikira skrini mwanjira ina, ndiye kuti akufuna adzionera nawo zimene zikuchitika mkati, chifukwa chana mtindi wochuluka amene wabwera pamenepa. Koma panayimirira munthu wa mkulu amene akumutcha kuti HE Archbishop Dr. Viken Ayakaziani, ndi Bishop Ayakaziani amene wayimirira pamenepa. Ameneyi ndi akuyimira chipembedzo cha Anglikani, ndi amene wayimirira akuyimira chipembedzo cha Anglikani. Ndikukoka polankhulapa ndikukhala ngati okayika chifukwa cha ndikuwerenga pa skrini imene ikuyenda kunena zina ndi udindo wa munthu amene wayimirira. So zikuyenda ndi malemba ofira, pena kamera ipita patali, koma ndi HE Archbishop Dr. Viken Ayakaziani ndi amene akuyamba kulankhula. Ndinene kuti wayamba kufotokozera ngati kulandira malonje. Mwina mwangotipeza kumene tikukupasirani LCD imene muli mgwirizano ndi mkumano wa anthu a zipembedzo zonse za dziko lapansi, chipembedzo zija zimene timazitcha kuti interfaith. LCD tikukupasirani lero pa 26 May madzulo, pafupifupi nthawi zathu zikuthamangira
9 minutes kapena kuti 8 minutes to 10. Archbishop Dr. Vivian Ayakiziani akupitirira kulandira anthu onse amene ali mmenemu mkumano wa akuluakulu achipembedzo cha dziko lonse chija chimatchedwa kuti Interfaith WCC. Akuyenera kukumana pamene akulankhula Dr. Ayakiziani ndikupatsireni chithunzithunzi cha bungwe limeneli kuti ndi bungwe loopsa kwambiri chifukwa ndi limene litulutse Vicarious Field Day. Bungwe lake ndi limeneli. Amenewa ma agendas yawo a LCD zapita amanena kuti akhala akutulusa Vicarious Field Day amene ndi mulowa malo wa Yesu Khristu. Tonse tikudziwa kuti ndekuti akunena za papa amene akulamula lerolo, wapampando wa lero amene akhalepo. Anayika kale malamulo amenewa kuti Vicarious Field Day ayenera kukhala papa wa chikatolika ku dziko lonse, komano chipembedzo cha chikatolikacho chiyenera kukhala ndi mphamvu zake amene amachipasa mphamvu. Ufumu wa Vicarious Field Day amachita kuchokera kuti amachita regime pa zipembedzo zimene ife timatsegula ku dziko lapansi, zimene zimatsegulidwa ngati bungwe. Ineyo ndikutsegula changa Seventh Day chakudya, Seventh Day mowa, Seventh Day anyoni. Nde amakhala kuti ma zipembedzo zimenezozo zimene tikutsegulazi timakhala kuti olede tikulowa mu bungwe, timakakamizidwa kulowa mu bungwe limene lili la chipembedzo cha dziko lonse lapansi la WCC. Ndekuti tikalowa mmenemo olede timakhala kuti tikupanga mkazi amene akusapota kapena kupanga ufumu umene Vicarious Field Day amalamulira. Kotero kuti ngakhale kuti chisankho cha Vicarious Field Day sichikuchitika lero, koma ndingokupasani chithunzi kuti tikuyenda masiku akumapeto a nthawi ya pansi pano amene ichichi chibungwe ichichi cha WCC chiyenera kuti chipereke mpweya ku chirombo chongowuma gwa kunena boma la United Nations kapenanso kunena usuperpower wa America wa dziko lonse lapansi, kaya akhale Russia akhale America. Usuperpower wawo, masuperpower amenewa tikamayang'ana ulosi timapeza kuti ndi zina mwa zirombo zimene baibulo linafotokoza. Ndiye timapita ku mabungwe ngati amenewa. Chifukwa chake chikuchitika muno ndi chakuti amene abwera mu msonkhano wa LCD ya lero mwabweranso mamembala akuluakulu a chipani cha Democrat, komanso ndi akuluakulu a bwalo lija limatchedwa kuti Senate la ku America ali momwemo, komanso mbendera ya America ilinso pomwepa, kumene kunso kukuoneka chifunga cha mphamvu kwambiri, kuti kuli ulemu kwambiri komanso kuli chitetezo kwambiri, komanso ali ku VIP ngati okhuzidwa kwambiri. Tsopano ine ndikukhala ndi chithunzi kuti ngati America ali momwemo, tikuona kuti ili ndi bungwe la WCC, tikuona kuti apopuliwo ali momwemo, ndikuti pamenepa pakuchitika china chimene chikhuze ulosi pamene tikupita kumapeto a nthawi ya pansi pano. Nditero kuti tsopano zikuoneka kuti Archbishop wakhala pansi, Archbishop Vivian Ayakiziani akulankhula tsopano ndi Lozina Kinka. Ndiye ndidzimumvera pamene akulankhula mwa pansi chifukwa cha sound ya mkatimu. Iye akunena kuti tikulandireni
muno mu msonkhano wa World Council of Churches kapena kuti Interfaith. Takulandirani azipembedzo zonse, ndiye tili ndi malonje amene tipereke mu nthawi inoyo. Ndiye tikuyambira kupereka malonjewa ku imene imatchedwa kuti Central Committee. Tili ndi alendo olekanalekana amene abwera muno. Tikupereka ulemu waukulu kwambiri kwa Leo, Pope Leo amene akuyimira utsogoleri wa WCC. Tikuonetseni bwana iwo amene abwera kudzasonkhana nafe pakadali panopa. Ndiye tiyeni tikhale omvesera mayina a adindo amene abwera kudzapereka nawo ulemu ku chipembedzo chimenechi. Akunena kuti tili ndi Bishop Dr. Herich Beauford, ndi wamkulu kwambiri, pafupifupi ndi moderator wa Central Committee ya WCC. Tikukulandiraninso Melvin Bayard Leya, Harold Leya ndikutchula atatchula iyeyo, komanso pa bolodi pakumabwera dzinalo la amene akuyenera kuti awalandire komanso kuwaonetsa akumayimirira amene ndikukuwuzaniwa. Ndiwoyimira zipembedzo komano ndi mamembala ku WCC. Tili ndi Archbishop Dr. Viken Ayazikiani ameneyi amuyimirisanso, ndipo anayima kulankhula koma akumuonetsanso kwa apapa komanso komiti yonse ya WCC imene yasonkhana mwaunyinji kuno ku hotela yayikulu mdziko la Peru mu site ya Lima, imene hotelayo ikutchedwa kuti Shillington Lima. Akutionetsanso Reverend Professor Dr. Jerry Pila. Ayimitsa amenewa ndiye tikuona kuti tili ndi gulu lina limene akunena kuti ndi ma president a WCC koma ndi a regional committee, anzigawo. Monga ndinanena kuti sole ndibwerere kuti tipitirize mayina chifukwa kwatchula. Akutipasa ma president 8 amene amayimiranso ma region 8 a WCC. Ndakuyamba ndi Dr. Rufa Ikolo-Ora Oseretu. Uyuyu amayang'anira mapemphero a Ambuye, akutero kulankhula kwake. Pemphero la Ambuye limene limapempheredwa kuchalichi chichi cha WCC, kumpingo umene wa WCC. Nde akuti tilinso ndi Dr. Heritage Hutabalaki kuchokera ku Reform Church ya ku Indonesia. Number 3 mugulu limeneli akuti pali Bishop Philip Civilian Walter, ameneyi akuchokera ku Anglican Diocese ya ku Belize, Abilizian. Tili ndi Dr. Susan Dube akuchokera ku Reformed Church imeneyi ndi ya ku UK, ali konkuno. Ndikufuna tizimva mpingo mamembala amene apanga WCC amene abwera nawo kunoko. Anakhala pansi akuti imitsiranso Dr. Anjekwini Walker, ameneyi ndi wa North East Baptist Convention kuchokera ku United States of America. Tili ndi Francis Fiairiete
ameneyi ndi akuyimira the Protestant Church. Akunenanso kuti pali HH Metropolis amene akuyimira Assemblies of God ndi mipingo ina ya Chipentekosto imene inagwirizana pamodzi. Monga tikudziwa tonse kuti Assemblies of God angakhale kuti timaona kuti ndi imodzi, koma Assemblies of God kuti iyambe inapangidwa ndi mipingo yambiri. So the assemblies amafuna kutanthauza kuti mgwirizano wa zikhulupiriro zimene zidapanga mpingo umodzi. Ndi mgwirizano wa zikhulupiriro zopanga mpingo umodzi ku WCC kutsopano Assemblies of God amanyamula mipingo pafupifupi 291 imene amayiyimira, koma mipingo 291 imene amayiyimira Assemblies of God simungayione kuti ni mpingo umodzi, chifukwa anthu aja amachita operate paokha, komano akafika in terms yoti akubwera ku WCC Assemblies of God ndi imene imayimira. Chidule ndinene kuti ngati kumalawi kuno tindi mipingo tina ta Chipentekosto ting'ono timene tinatuluka mu Assemblies of God, misonkhano yayikulu ngati imeneyi tilibe kuthekera kuti tingakafike, amangopitabe ndi Assemblies of God akulu awo kukayimira. Ndi ameneyi ndi wamkulu, kandi secretary general kandi president khangati ndi secretary general, ndi ameneyi akumutcha kuti Metropolis. Komanso tili ndi Elton Ikoheri, Elton C. Kohel wa SDA ali komweko wabwera ndibwereze pamenepa. Tili ndi Elton C. Kohel ndi secretary general wa ku General Conference, akuchita nawo attend. Chithunzi nkhope zikuoneka kuno ku LCD. Zikundipasa chidwi kuti ndi fotokoze ine nzano wa Seventh Day Adventist kuti ili komweko ku LCD, ndipo amene akuyimira ndi secretary general amene ali ndi dzina lakuti Elton C. Kohel. Ngati nukanika Koheloyo koma Elton singakanike, alemba Elton C. Kohel ndi secretary general wa SDA, ndiye wabwera komweko kudza kumana ndi akuluakulu kapena kudzayimira chipembedzo cha SDA, kutanthauza kuti chakhala nawo membala mu mgwirizano wa World Council of Churches umene ukuchitika ku LCD. Sindimafuna kubisa website iyi ndi anthu achipembedzo cha Satana. Ikakupangani invite mumakhala kuti mwaphatikana nawo mafano amenewa, mukuvomera nawo. Chavuta pano nchakuti poitana yaitana ndi World Council of Churches, koma amene akuchita hold meeting ndi achipembedzo cha Satana. Choncho poitanidwa inu mukupita mdzina la WCC, World Council of Churches, kotero kuti yosanzika achina Kohelowa, achina HH Metropolis wa, komanso achina Franklin Filate achi Protestant amene akuyimira ena ochokera ku Baptist, achina Dr. Anjekwini Weka. Popita kumeneko kuuza mipingo yawo, ayiuza kuti tikupita kukakuyimirani ku WCC. Tsono mayina onse ndikuatchula pamene papawa ndi amene atchulidwa ndi Lozina Kinka kuti apita nawo. Sitikungofuna kulekera pomwepo, pakuonekanso kuti pali General Secretary wa chipembedzo cha chithunzi chikundiphonya
maka ndinene kuti malemba akutalikira sakuoneka bwino, pakungooneka kuti iye ndi general secretary, mawuwa akuonekanso ngati wa Assemblies of God, I don't know, koma tinapeza kale wa Assemblies of God pamwamba apa, koma apapa akungotionesa kuti secretary general, ngati si choncho komabe tikungoona kuti dzina lake ndi Abiliyani Movesa, akuchokera ku New York, komano kuti akuyimira chipembedzo chiti malemba sakuoneka bwino, kotero sitikuzikakamiza chifukwa chikuyenda. Koma tili ndi Anthony Pogo wa Anglican, ameneyonso ndi amene atamaliza kupereka mayina amene akuonekera uko pamene akuadzutsa. Anthony Pogo ndi amenenso akuyimirira pa tsiku la lero kuti akayambe kufotokozera zolinga za mkumano umene akumanawo kuti uli ndi cholinga chanji. Tsono mmene akuyimirira Anthony Pogo ndikuti Rosina akuyembekezera kuti Anthony Pogo afotokozere mwachidule kwa mphindi 31 zimene ndikuonerera nawo ndikupereka ripoti la ku LCD, ndikukubwerezani kukufotokozerani kuti mkumanowu amene akukumana ndi anzathu a WCC, ndipo mamembala a WCC atchula amene enawa ndi mapresidenti a maligoni, chifukwa chinthu chimenechi anachigawa ndi chili ndi maligoni 8, ndimo maligoni iliyonse imakhala ndi president wake. Ndetachita mwayi kuti tamvako mayina amene akugwiriza ntchito, akugwiriza upresident umenewu. So Ambuye apitirire ana Mulungu kukutukulani maso. Ndi chani chikundipasa chidwi kuti LCD imeneyi ndikupatsireni, kumapanga kuti ma LCD ena ndimango aponya kunja. Chidwi changa chagona pa chivumbuluso chapter number 17 pamene pali mkazi okwera pa chirombo. Tikupita kumalechereche anthawi ya pansi pano, kumapeto anthawi tikulowa mu New World Order, tikuona zizindikiro zolekanalekana ndi migwirizano yolekanalekana ya chikunja imene ikuchitika. Tikukhalanso ndi chidwi kwambiri kuona kuti kodi mpingo wa dziko lapansi ukusonkhana bwanji kuti ukapereke ana Mulungu. Ifeyo ana Mulungu otipereka ndi amene akukumana lerowa, chifukwa uwu mgwirizano ndi United Nation ikuchitika pamene pa United Churches ikuchitika pamene papai. Ngati mpingo, ngati munthu wina sapezeka mu gulu limene lili woyima payekha, kuti sali mu gulu limodzi mwa magulu awawa, sali registered kumene kuku, ndi amene awawa adzipereka malipoti ku maulamuliro ankhanza aku dziko lapansi amene ali ndi polisi ndi ame yawo, komanso ndi asilikali yawo amene amadziwa kuchita force malamulo aja amatchedwa ma law enforcement, adzikatipereka kumene koko. Tsopano mkumanowu ukufuna uyike pamodzi zipembedzo. Akuwombera m'manja Anthony Pogo, koma pamene Anthony Pogo wa Anglican Church wa imakaye kulankhula sanakhale pansi, Rosina nayenso wayimirira kupereka malonje amene Anthony Pogo wafotokoza. Rosina kuti tikulandiridwa ndi manja awiri mdzanja la inu a Pope Leo pamodzi ndi mamembala onse a WCC ku dziko latsopano, ku chitseko chotsegukanso chatsopano chakayendetsedwe ka mpingo mu dongosolo latsopano
ili lotchedwa New World Order ndi akuombera m'manja. Anthony Pogo akupitirira kulongosola kuti tikuyenera kudzionetsera kapena kukuonetsani ndi kukulandirani aliwo ife ana anu pa utsogoleri wanu, tikutsegula zitseko zakuyenda nanu m'mapazi kufikira mapeto akulandirika kwa Khristu otsogolera mipingoyi pamwamba pa mipingo yonse. Nkhani yosausa kwambiri. Anthony Pogo ngakhale Rosina Kinka atakhala pansi ndi kuvutika chifukwa ndi mpwitikizi, koma akukwanisa kulankhula Chingerezi, ndi Chingerezi chake ndi chophweka kwambiri, sichikusoweka Rosina kwa ine, komabe akumulola Rosina kuti adzilankhula monga mwachizolowezi. Pamene tikupereka ngati malonje, Pogo akulankhulabe. Iye akunena kuti tikukubwereserani Apopu Leo ndipo ayenera kuyimirira, koma tikuyenera kukudziwisani kuti aliwo anakhalapo mu 1825 pamene padali chikondwerero chachikulu kwambiri chowalandira Apopu Leo anambala 12. Kudanyamulidwa kapu komanso mtanda umene unaperekedwa m'manja mwa Apopu Leo. Izinso tikuzibwereza kuzichita zimene zidachitika mu 1825 padali occasion ya Jubilee. Choncho tikutenga ndodo, ayinyamula ndodo imene ndi mtanda, kupereka kwa aliwo. Taona ayilandira aliwo. Tikuperekanso kapu, chikho mdzanja. Ana Mulungu, mundikhululukire ine munthu ngati munthu pa zina zimene mwina mungakhale nazo chikayiko, koma taonani kuti ichichi ndi chimene ndimachifotokozera kuti chikuoneka ngati LCD ikukhuza chivumbuluso chapter number 17. Iwowa Anthony Pogo akufotokozera kuti akuti mwambo ngati omwewu udachitikapo mu 1825 kwa Apopu Leo anambala 12 amene adapatsidwa ndodo kapena kuti mtanda. Pa tsiku lomwero anapatsidwanso chikho chimene anapatsidwa mdzanja lawo. Mukayang'ana nkhani ya chikhochi timakachipeza ku chivumbuluso chapter number 17 chimene amanena kuti akumwetsa nacho mafumu. Ndisachedwe achilandira chikho pakubwera chinthu chachitatu chimene akuti chidachitikanso tsiku lomwero mu 1825 pa Jubilee ya Apopu Leo. Akunena kuti anawavekanso chisoti clown imene ndi free tired tiara, ndiye akuwavekanso apapawa zinthu zimene zizi zitatu: chisoti, apatsa kapu, komanso apatsa ndodo imene ndi mtanda. Akuvula wokha chipewa, zinthu ziwirizi ataziyika pansi, ndiye pakubwera white kofia imenenso yanyamulidwa ndi wansembe wamkulu amene wavala mkanjo wa makaka a white komanso red. Mwanjira ina ndi ogawa pakati, dzanja lamanja kuli white, dzanja lamanzere kuli red, koma akuvala maglove a red pokapereka chisoti cha white kwa Apopu Leo. Zikuchitikira ku LCD kuma website a chipembedzo cha Satana. Mwanjira ina mamembala onse asonkhana kumeneku
ndiye kuti akuvomereza kuyenda limodzi ndi Satana mdierekezi. Pochita izi akuzichita kuseri, kotero kuti ambiri sakudziwa za mkumanowu. Komano zotsatira za kumeneku ndi zimene zizibwera ngati chovala cha nkhosa pakati pa miombolo. Nkhani yosautsa kwambiri imeneyi. Ndimafuna ndifotokozere mozama kuti ndi chipembedzo cha mafano chimene chikuonekera pamenepa, chifukwa chipewa cha white chikuperekedwa koma m'manja monse ma glove amene wavala operekayo nda red. Choncho mmene aveka chipewa chija chokhala ngati mingaminga cha design yophatikizika ndi chija mumachidziwa, koma chinachi chili ndi minga. Mingazi zikuonekera 1 2 3 4 5 6 mpaka na ya nambala 7. Choncho mmene aveka atenga kapu kuyika pansi, atenga mtanda uja kuyika pansi, ndi tsopano uyu akutenga chipewa ndi aliwo akuthyola nyanga za chipewazi, minga za chipewazi, koma akulankhula chinenero chawo. Lozina sakulankhula kanthu. Athyola yoyamba zasala 6, akuthyolanso minga yachitatu, yachiwiri. Akumalankhula mawu ndi amene sindikumva mayikalanga ine. Bola Lozina akanayimirira kutiuza zimene achikulirewa akulankhula pothyola mingazi. Athyolanso minga yachinayi, akulankhula mawu kuponya pansi. Kuzathyola minga yachisanu, akhalanso pansi, pakuyikanso pansi. Akuthyola minga ya nambala 6, akuyika pansi, ndikuti chipewa chija changosala ndi nyanga imodzi. Sakuthyola minga ya nambala 7, akuyika pansi chipewa chonse ndi minga yomodzi. Mwanjira ina chipewa cha minga chija chatsala ndi nyanga imodzi. Sindikudziwa kuti zikutanthauzanji. Pamenepa inenso ndathyoka, chifukwa nane nkoyamba kuonerera mwambo wotere wothyola minga zozungulira ku chipewa. Ndimangodziwako mwambo wina umene unachitika ku chipembedzo cha Satana. Amathyola minga, koma mingazi zimakhala zitatu. Sathyola minga zokwana ngati 6 zakhalira liromo. Choncho ndilekezere pakuti athyola minga ndi chipewa chija achiyikaso pansi chothyola minga chija. Akuabwezera kapu mdzanja, akuabwezeranso mtanda mdzanja lawo. Gulu lonse likuyimirira ndi kusangalala komanso kukondwera pamwambo umene ukuchitikawo. Akubwerera Anthony Pogo kukayambanso kulankhula. Anthony Pogo akuti Chingerezi chache akuti a mystery of Babylonian the great mother of harlot. Mpingo wa Mulungu, chimene ndikuona ine pano ndi zopyola msinkhu wanga. Zopyola msinkhu wanga chifukwa akunena kuti mystery, the Babylon the great, the mother of harlot and abomination of the earth. Kuneneratu
kuti ndi mayi wachigololo, chonyasa chachipongwe cha dziko lapansi. Basi kwasiya mawu amenewo ndikuyamba kuyamikira mkumano umene wachitikawo. Tikukuziwisani tsopano kuti mtsogoleri wathu ku bungwe limeneli nda Pope Leo amenewa, mogwirizana ndi ife tonse amene tabwera kuno ku LCD, tichite umodzi pomvera mwambo, kuchita mwamphamvu ndi kuchita momvera utsogoleri wa Mulungu pansi pa Pope Leo. Iwo atitengera za kwa Mulungu kutipatsira, ndipo iwowa atenga za ku anthu ku mipingo kuzipereka kwa Mulungu. Iwowa akhala diso la chipembedzo ku dziko lonse lapansi. Mogwirizana ndi ulamuliro wa oyang'anira nthakayi dzikoli, tikuchita mofanana ndi mogwirizana kukankhira tsogolo lowala la Chikhristu mu nyengo yakuyenda kwa makono kwa dongosolo latsopano. Akugwiritsa ntchito kuti dongosolo latsopano akumayikapo New World Order. Choncho, welcome to the New World Order, WCC. Akhala pansi ndipo tsopano gulu lonse likuyimirira, kapena kuti mwambo ukutheratu pomwepa. Tsopano mmene ayimirira ataveka kachikhofiya, amene aja ma Sicilian Mafia amene amatsogolera kutetezera wachikulireyi, akuyimirira kutsogolera kuti aduse wachikulireyu kutuluka panja. Ndipo zili choncho akutuluka atanyamula chikho mdzanja, komanso atanyamula mtanda. Titachionanso chipewa chokhala ndi nyanga 7 chimene athyola zonse asiya nyanga imodzi. Ndi nyanga imodzi ili kumingako, ku laundi ya mingayo. Ambuye, pamene tikugona ana Mulungu, tipemphere kuti tikalandire vumbulutso kuti atipinda apapa kuti nyanga imodzi ya salayi atathyola 6 ndi chani choyisira imodzi. Ndimafuna kuti ndimalize nanu limodzi mmene anthu akutuluka mchipinda cha kumano mmene amakumana anzathu a WCC. Ndimafuna ndikupaseni chithunzi kuti tinalekezera panjira ma-president amene abwera kumeneko azipembedzo, ma secretary general amene abwera kumeneko. Kwambiri amene ndatchula ndi ma secretary general azipembedzo cha Assemblies, Reformer, komanso Seventh Day, Anglikani, Baptisti, kupita uko ndi mipingo yambiri imene yabwera. Makamaka ma secretary general ndi amene anaonekera kuti ayimirira mipingo yawo kubwera. Mwanjidule ndi kuti ambiri mwa amene abwera kuno kuti sindinakwanise kuwatchula mayina paokha chifukwa chakuti zimene ndimaona zimakhala kuti zili pa screen ndipo ikuyenda, kotero kuti ndijambule kapena ndilembe kapena ndisatire ndagomera pakulemba mayina ena amene ena sindinakwanitse kuachita rekodi. Koma mipingo ya dziko lapansi imene ili mu bungwe la WCC ndimene yasonkhana pamenepa. Ndimafuna kuti ino alosi anzathu a Seventh Day amene mumadziwa ulosi wakutsogolo, mukawerenga chivumbulutso chapter number 17 muchiyerekezere ndi LCD ya lero pa 26 May, imene taona mkazi uyuyu akusonkhanayi akupasidwa chikho komanso mtanda mdzanja. Ndeti dziyang'ana chirombo, mkazi okwera pa chirombo. Uwu ndi mpingo
kuyimira mkazi ku dziko lapansi. Wapasidwa mphamvu komanso amapereka mphamvu zawo kwa apapa. Ndiye atengeranso chimene chidachitika mwambo ngati omwewo pa apapa Leo anambala 12 kuti adawapatsa ndodo komanso chikho. Leronso zimene zozo zabwerezedwa zikuchitika lerozi zinachitikapo mu 1825. Ndiyo rekodi imene ndayipeza ndikuyiona yazochitika zimene zachitika lerolo ku LCD. Mpingo wa Mulungu mpaka tsiku limenelo Mulungu akudaliseni. Amen.